¿quién es nuestro hermano Peter? So for everybody that's listening first, we're going to ask, who is our brother Peter? Yeah, I can say that I grew up in a communist Czechoslovakia. Puedo decir que crecí en Checoslovaquia comunista. I have actually 26 years of my life under communism. Y 26 años de mi vida viví bajo el comunismo. I am the youngest of 4 pastors' kids. Soy el menor de 4 y somos hijos de pastor. I'm grateful for the fact that I grew up in a Christian family. Estoy muy agradecido que crecí en una familia cristiana. Even though it was not easy being a son of the pastor and a Christian under the communists. Aunque no era fácil ser hijo de un pastor y ser cristiano en un régimen comunista. Because we were being ridiculed by the teachers at school. Porque las profesoras y los profesores del colegio nos hacían el ridículo. Sometimes bullied by our schoolmates because we were the only Christians in the class. Y a veces nuestros compañeros de clase nos trataban mal, nos hacían bullying porque éramos los únicos cristianos en la clase. And because we were not the members of the Communist Pioneers Group. Porque no éramos miembros del programa de niños que era el que se llamaba Comunistas Pioneros. Communists were trying from the early age of children to indoctrinate them with communist ideas. Los comunistas querían desde la niñez más pequeña, querían indoctrinar a los niños con las ideas comunistas. My mother was a qualified primary school teacher. Mi madre era profesora de primaria, que tenía las calificaciones. She was never allowed to teach because she never signed the teacher's promise to bring up the children, educate them in communist ideas. Pero nunca le permitieron enseñar porque nunca firmó el protocolo y la promesa de enseñar a los niños con ideas comunistas. But we know that no one can inherit the entrance to the heavenly kingdom from his parents. Pero sabemos que nadie puede heredar la entrada al reino celestial de sus padres. Everyone has to be born into the kingdom. Todos tienen que nacer al reino de Dios. Y en ese tiempo, en el tiempo de Checoslovaquia, que era comunista, habían algunos otros niños, además de ellos, que también eran cristianos o creciendo. In this time in Czechoslovakia, were there other children that were also Christians around you that were growing up with you? They were, I knew few of them. Yo conocía unos pocos. But because the communists, originally my father used to go to the school to also teach religion, which was the habit from the time before communism. Entonces, antes del comunismo, mi padre iba al colegio y enseñaba religión. Eso era lo normal. But the communists put the pressure on the parents of those Christian children. Pero los padres pusieron presión sobre los padres de los niños cristianos. If you will send them to these religious studies at school, si los envías a los estudios religiosos en el colegio, they won't be allowed to be admitted to the secondary school. No les permitirán entrar a la escuela secundaria. They won't have any education. No tendrán educación. And it has happened to my older sisters. Y eso le pasó a mis hermanas mayores. Bueno, entonces era una especie de persecución. Sort of persecution. It is. Sí, and that's why many Christian parents were afraid to send the children to these religious studies, which was like 1 hour per school day. Por eso los padres tenían miedo de enviar a sus hijos a las clases de religión, que eran 1 hora por día. And in the end, I realized that my father realized that I was the only person who would teach. Y al final mi padre se dio cuenta que yo era el único que él estaba enseñando en estas clases. And that was the goal of the communists, to get out the religious studies of school completely. Y ese era el objetivo de los comunistas, sacar la enseñanza de religión completamente de los colegios. Sí, yo más o menos tengo una idea. I more or less have an idea. De aquel tiempo donde era sacar a Dios. That time when it was taking God out. Sí, desaparecer a Dios de los textos. Make God disappear from de la mente de las personas. The minds of people. Sí, inclusive aquí había un dicho que decía que Dios estaba muerto. Even there was a saying here saying that God is dead. Sí, y que Dios no existía. That God doesn't exist. Y una cosa, era una propaganda. It was a propaganda. Que aquí no pegó mucho, aquí that didn't really impact here very much. No, se quiso meterse. They tried to get it into the school. But it was on every day, you could hear it
from radio, from all the media. Pero podían escuchar esta propaganda todo el día, los días, por la radio, por los medios. And at school, they would ridicule us because we believe that God created this earth. En el colegio nos ridiculizaban porque creíamos que Dios creó esta tierra, este mundo. So that was from the early age, when I started to go to school. Y ese fue desde mi infancia, cuando empecé a ir al colegio. But before I was committed believer, Pero fue antes de que yo realmente era un creyente comprometido. and I made the decision when I was 15 years Y yo old, tomé la decisión cuando tenía 15 años. I was frightened, by this persecution. Yo tenía miedo de esta persecución. And even because, pastors usually move from place to place, so Porque pastores se mudan muchas veces de lugar a lugar de iglesia. so it has happened to me several times that during the school year I had to change school. Y eso me pasó muchas veces, que durante el año escolar yo tenía que cambiar escuelas. And I remember one time, one of my new schoolmates, whom I was just seated in the same bench, Me acuerdo una vez, uno de mis nuevos compañeros de clase que se sentaba en la misma banca que yo, asked me an innocent question. me preguntó una pregunta inocente. What's your father's occupation? ¿Qué hace tu papá? And at that time, not being a committed believer, it was like maybe in the fourth grade. Y tal vez en el cuarto grado de primaria, yo no era un creyente comprometido. I was afraid to say that my father was a pastor. Yo tenía miedo de decir que mi padre era pastor. I said my father is a beekeeper. Le dije que mi padre cuida abejas. Ovejas. Abejas. Yeah, this was his hobby. Porque era su hobby. I was helping him, with Yo le being dressed ayudaba, in me this vestía special de equipment. la ropa especial. And in that moment I said that, Y cuando dije eso, he was happy with that. él estaba feliz con Yeah, eso. beekeeper. Que cuida abejas. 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 But in that moment, I had the feeling like I denied Christ. Pero en ese momento yo sentí que negué a Cristo. And whenever there was a passage about Peter denying Christ before he was crucified, Y ya cuando había un momento donde leíamos sobre Pedro negando a Cristo antes que Se Cristo sentía fuera spoke to crucificado, me. me habló al I also corazón. denied him Yo también lo negué. by being afraid to say that my father was a pastor. Porque tenía miedo de decir que mi padre era un pastor. And when I committed my life to Christ when I was 15, Y cuando entregué mi vida a Cristo cuando tenía 15 años, I asked the Lord, please give me another chance in my life to confess your name in front of people. le dije, Señor, dame otra oportunidad en mi vida de confesar tu nombre ante la gente. And during the communist time, everybody was, we had compulsory military Y service. durante el tiempo comunista teníamos servicio militar obligatorio. Normally for 2 years, but university graduates had it only for 1 year. Pero normalmente por 2 años, pero si te graduabas de la universidad solo 1 año. And that moment came when we were the first months, I was the first months in the Y military. ese momento llegó cuando yo estaba en la milicia, como militar, los primeros meses. Like during this whole school process in the military as well, there was a political training. Y durante como todo el proceso escolar, para los militares también había un proceso de entrenamiento político. Atheistic training. Un entrenamiento ateo. And in one moment, one of the officers paused for a while. Y uno de los oficiales paró por un momento. 300 of us soldiers in the big room. Y 300 soldados en un salón grande. And in one moment, this, I think it was like a major rank. Era un mayor del ejército. And he says, is there still anyone here who believes in God? Y dice, ¿hay alguien aquí que cree aún en Dios? Oh, And I heard the voice inside me. Y yo escuché la voz dentro de mí. Peter, that's your opportunity. Pedro, esa es tu oportunidad. So I rose my hand. Y levanté la mano. Silence. Silencio. ese era Pedro antes de negar. That was Peter before denying. Yeah. Ahora ya lo está And confesando. now you're confessing. Yes. And I was the only one who rose the hand. Yo era el único que levantó la mano de los 300. I knew there were some other Catholics, maybe some nominal Christians Yo there. sabía que otros católicos y cristianos nominales allí They were afraid to raise their hand. tenían miedo de levantar su mano. I don't blame them Yo no les culpo, because they did not have the living relationship with the Lord Jesus. They were like me before. porque si no tenían esa relación viva con el Señor Jesús, eran como yo cuando era niño antes. But strangely, after doing that, Pero después de hacer esto, pareció una cosa rara. the major just swallowed, El mayor
Okay. como que tragó, And started to talk about completely another subject. empezó a hablar de otro tema. And then I thought I would be more persecuted even in the army, Y después pensé que me iban a hacer persecución en el ejército, but the opposite happened. pero lo opuesto ocurrió. They respected me, Ellos me respetaron, mis and they compañeros, gave me the job in that military barracks. y me dieron la labor en esa You know, I was batallón. supposed to keep the employment records for all the officers. Yo tenía que guardar toda la administración de las finanzas de todos los oficiales. I got my own office. Me dieron mi propia oficina Doing that, I was doing their salaries, y yo se les estaba dando sus salarios, but I could read my Bible pero podía there. leer mi Biblia I could allí, have time, private time. tenía tiempo en privado. Sometimes they came, they asked me a A veces question, venía y me hacían una pregunta and they trusted me. y confiaban en mí. You know, the Lord has arranged it. El Señor tiene sus... Hay una recompensa para el que no se avergüenza del Evangelio. There's a reward for the one that is not embarrassed about the gospel.